O kolsa chama bai. Thik mora. Thik mora. Thik. Thik. Ano ba boro mora hwnwi tong. O da Moduno si thangwi mora hwnwi di. O kolsa chama bai koi ghonta rok tongno? Bo omo hai kok swngma bai o dara suda ma mwnwi kha. Mora tai kisa juda khai phano swngwi mankha mung, bo omo hai interview omo. Mo chakha hwnkha hwnkhe hichangni rok tei walaina nangliya. Bihik bwsai rok sokti kom hwnwi. Obo chwla bo chai mano, bwrwi bo chai mano, mo chakha hwnkhe hopung no korai hai khe khasigi ma sina. Iko korok korok si pungwi tongo. Iko korok korok si pungwi tongo. यही नहीं, अभी और सुनिए। Kol bwswk chanai? Kolsa. O kolsa chama bai koi ghonta rok tongno? Omo tamo sai de man? Mora omo hai khe aswk hai khe interview ma rwngkha bini o interview le mora no. Chini da Modu ni interview khwnai nai di he. Hai khe aswk hai khe direct direct khe swngna nang hai de. O kolsa chama bai. Thik mora. Thik mora. Thik. Thik. Ano ba boro mora hwnwi tong. O da Moduno si thangwi mora hwnwi di. Mora sa chimlang. Boro ano nwng joli tongkha hwno. Phaidi. O da Moduni interview tei kisa nailaigena. Mo chakha hwnkha hwnkhe hichangni rok tei walaina nangliya. Bihik. Hoda kanya bai chimlangno si ma charinai. Borok kwnwi kok banglaimani o bithi chakheno hamnai. Bwsai rok sokti kom hwnwi. Obo chwla bo chai mano, bwrwi bo chai mano, mo chakha hwnkhe hopung no korai hai khe khasigi ma sinai, obo khe soktini. Iko korok korok si pungwi tongo. Om tambo. Tar mane je kaijak rok chamani horo. Je kaijak rok chai mano, chwla bwrwi jotono chai mano. Oh my God! Wow! Mo chana niyom khe bo ma hai, chwla bo ma chanai, bwrwi ma chanai hai da. এত কিছু জানার কি দরকার? এত কিছু জানার কি দরকার? Chini da Modu pai to pai kaham khe swngwi nakha niyom, bahai khe chajaknai, buphuru chajaknai, mo chakha hwnkhe tamo profit. Swba saiman bai rok chini da Modu de pocket kainwi se bungwi tep khe twlangwi thangkha kaisa swk. Je kisa sokti kom kuk hwnkha hwnkhe chwla phano sokti kom wngkha, bwrwi phano sokti kom wngkha hwnkhe je sokti kom bono chaina di ta horo mai chabai. Jara samung tangnai, samung kwrak tangnai, porishrom khwlainai, poja rujunai, bayap rok norok o bithi chadi, phan phainai, shokti phainai. Kolsa chama bai hopung no khachigwi mankha. Hopung khachikna nangya bayap rok. Jara tabuk forest guard, force, police constable rok sujaknai rok khachikna bagwi phan shoktini bithi chadi hai si ko. Ang bini questions rokno nukha hwnkhe khwna khe belai kheno ma mwnwi hai se, belai kheno funny, funny, funny. Phaibare, phaibare, phaibare. Phare, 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 manager. Ha, bayap rok. Chini da chimlang bo bithi phalna si chengwi rikha bwle. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम।